قلوبهم وادفع شر بعضهم عن العدو مما نخاف ونحذر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد Hadratul mukarramin wal muhtaramin dumateng para sepuh bini sepuh para kasepuhan tokoh masyarakat tokoh agama wabil khusus wonten ing desa Tembok Pluwung kecamatan Adiwerna Kabupaten Tegal ingkang kula panjenengan sami mulyakaken kula panjenengan sami hormati panjenenganipun guru kula panjenengan sami tiyang sepuh kula panjenengan sami beliau Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya wa zawjatihi Hababah Umi Salmah binti Hashim bin Ahmad bin Yahya lan ugi para habaib para kiai wabil khusus panjenenganipun Kiai Haji Dirjo lengkap apa niku Kiai Haji Dirjo Abdul Hadi lan ugi para kiai para asatid para asatidah sedaya kemawon kula panjenengan sami tungaaken mugi-mugi para beliau selalu pinaringan sehat walafiat pinaringan panjang umur, pinaringan keberkahan ingkang lumeber dumateng awak kula panjenengan sami khususipun wonten ing masyarakat menika. Boten ketilaran sahibul bait panjenenganipun Bapak Amiruddin beserta keluarga, teman-teman Banser dan seluruh pengurus Nahdlatul Ulama di desa Tembok Pluwung. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Saderengipun kula ngaturaken pangapunten ingkang sakata-kataipun. Barangkali nanti yang saya sampaikan tidak sesuai yang panjenengan sahibul bait harapkan, karena dalam namung akar pun jadi saestunipun beliau mangke badhe matur wonten ngarsipun panjenengan sedaya kanthi sekedhik linggo beliau Maulana Habib bisa pun rawuh wonten ing tengah-tengah kita. Kula diperkosa dipaksakan dia menyampaikan bu bener napa boten mau ngomong bedola alkaf. Tapi yang pasti kula panjenengan sami wau sampun ngirim sareng-sareng sudah mendengarkan bersama-sama nasihat tausiah saking beliau Romo Kiai Dirjo. Katusipun sampun paham Ibu nggih? Sampun paham nggih? Ya berarti cukup. Kula namung badhe cerita-cerita saja. Kula rumiyin niku pernah kali tiyang sepuh kula niku dipondokaken wonten ing daerah Jawa Timur. Wekdal kula tesih mondok niku kula pernah mireng salah setunggalipun ulama besar, salah setunggalipun aulia, bahkan min dzurriyyatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing daerah Sokaraja. Ing daerah Sokaraja niku kula diparingi ngertos bahwa di sana kuwi ada orang mulia, wonten tiyang ingkang diangkat derajate karomahe kalian Allah Subhanahu wa taala.
Bahkan dalam mireng piyambak saking dawuhipun Kyai Ridwan Suruhi Purwokerto bahwa beliau niki termasuk guru spirituale Kyai Haji Abdurrahman Wahid alias Gus Dur. Beliau gini, salah setunggalipun dzurriyyatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing juga termasuk jaruripun Maulana Habib Muhammad Lutfi plus sebagai guru beliau juga. Kula biyen mireng niku namung naminipun Mbah Hamid Sokaraja. Ternyata namanya Habib Hamid bin Yahya Sokaraja. Niki salah setunggalipun tiyang sing mulyanipun luar biasa. Bahkan di saat kula ketemu kalian guru kula Maulana Habib Lutfi niku diceritani bahwa Mbah Hamid niki makom keauliaannya itu seperti Sayyid Syekh Uwais Al-Qarani. Barangkali kalau bicara karomah, keramat biasalah, panjenengan biasa mireng tentang Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, tentang Syekh Abdul Hasan Asyadili, tentang para aulia Iskah Wali Songo yang Indonesia, dan Kabupaten Tegal banyak sekali aulia dan juga para habaib yang karomahnya luar biasa. Tapi ingkang kula pada petik cerita niku, kok bisa nih Mbah Hamid bisa sehebat itu? Diangkat derajatnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala semulia itu di hadapannya. Bahkan beliau wafat meninggal dan dimakamkan itu wonten ten Makkahul Mukarramah. Setelah kula takon-takon wekdal niku padahal saking brontok iki bahasa ini apa ya? Saking kepengine ketemu, kulo kepengin lho, pengen ketemu wong liyane seneng ya bahasane ukur pengen ketemu lho, ngerti berkah kayak apa. Saking kepengin ketemu Mbah Hamid, Habib Hamid itu kayak nopo? Ceritane pripun kok sebegitu hebatnya sampai Gus Dur mawon itu sering minta doa pada beliau. Berjalannya waktu kulo golek informasi, tanya pada kesepuhan termasuk guru kulo Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya. Ternyata sudah dikatakan sebab Mbah Hamid Habib Hamid bin Yahya Sokaraja niki diangkat derajatnya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata mungkrana sebab takzim hormat nurutin luar biasa kali ibu ini. Bagaimana meletakkan seorang ibu adalah sebagai raja, memposisikan orang tua sebagai manusia yang sangat mulia. Sampai pangapunten. Beliau sampai sarene, kilene, niku boten saged, boten wantun madani kalau ibu. Menawi ibu niku teng ranjang, beliau teng ngandhap. Menawi ibu niku sare wonten teng tikar bawah, beliau medal saking beliau, kilene teng ngandhap wit gedang. Bahkan ada cerita ingkang kula pernah mireng salah setunggalipun niku di saat ibune bayi badhe bebuang, bebucal, BAB. Bahasane iki apa sih? Ya wis wis. Badhe BAB, badhe bebuang, buang air besar. Niku beliau sendiri sing nampani ngangge astone. Setelah ditampani nganggo tangane digawa maring kali, mboten langsung dibrukaken. Astone pun tangannya dimasukkan ke sungai yang mengalir sampai kotoran ini ku hilang dewek. Gentengi, mboten wonten mencuraken. Salah setunggalipun konco Simbati sempat tangga teng beliau, Bib, Mbah Hamid bisane kados niku sikit bahasa. Iki bahasane tai. Ki taine ibune yo. Taine manusia ingkang pernah melahirkan saya, yang pernah mengandung saya, yang sudah mengangkat derajat saya keluar di bumi ini. Kita ini ibu kula sing mulia. Jadi kita ini tak muliakan sebegitunya. Niku sampai diangkat derajatnya kali Allah Subhanahu wa Ta'ala, gegolong minal aulia, bahkan doanya itu sangat mustajab. Kulo kelingan mulai Mbah Ridwan Sururi, Kyai Habib Purwokerto,
Bahkan panjenenganipun Kiai Jatilawang niku. Sinten niku Jatilawang ya. Sing alumni Proso juga niku. Termasuk Kiai Busro dan lain sebagainya. Liriki Habib Hamid kan dijak haji bareng ben bisa oleh berkah. Saking kepenginnya oleh berkah Habib Hamid. Ternyata penyebabnya gara-gara baktinya birrul walidain kali tiang sepuh luar biasa. Tidak jauh cerita ini seperti yang terjadi di zaman Syekh Uwais Al-Qarani. Syekh Uwais Al-Qarani masa hidupnya menangi Kanjeng Nabi, menangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sering krungu pengumuman bahwa besok akan ada perang bersama Rasulullah, besok akan ada misal bahasanya ghazwah bersama Rasulullah. Beliau kepingin berangkat ikut perang bersama Rasulullah. Bahkan di waktu saat haji beliau kepingin haji sekalian terus kepingin sowan kalian Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi selalu beliau menawi badhe pangkat haji mawon mesti izin kali ibu dalam badhe pangkat perang. Lah kok nang pangkat perang terus nyong sing batini siapa? Bu, kula badhe pangkat haji. Niki kebetulan haji Al-Qarni niku daerah Yaman. Ya perjalanan dari Yaman ke Makkah atau Madinah bisa saja dilalui berjalan. Akhirnya beliau sanjang kalian Syekh Uwais Al-Qarani ya kan nanggapan haji nyong dijak kok. Akhirnya gendong ibune mangkat mari sing daerah Qoron Yaman demi moga bisa mangkat haji maring Mekah Madinah. Itu dilakukan oleh Syekh Uwais Al-Qarani. Sampai terkenal julukan beliau masyhurun fis sama wa masturun fil ardh. Manusia yang terkenal di langit, nang kalangan para malaikat kenal kabeh tentang Syekh Uwais Al-Qarani, meskipun di kalangan bumi jarang yang mengenali. Keramate boten napa-napa, namung sebab bakti, namung hanya sebab dheweke nuruti luar biasa kali wong tuane, ngurmatine temenanan dan lain sebagainya oleh karomah sing Allah Subhanahu wa taala. Niki salah satu contoh sajalah bahwa kenapa sampai di ayat Al-Quran disebutkan wabil walidaini ihsana. Sampai bahkan di dalam ayat Al-Quran banyak sekali disandingkan tentang iman kepada Allah dan berbuat baiklah kepada orang tuamu, karena kulo sampean kabeh duwe kewajiban yang pertama sangat penting luar biasa adalah birrul walidain, bekti karo tuane masing-masing. Sampai pangapunten wonten kitab fikih niku dijelaskan walau kafirun. Naudzubillah. Meskipun tiang sepaipun niku bukan sesama agamanya. Meskipun wong tuane misal naudzubillah min dzalik non muslim, tetap kita wajib menstatuskan sebagai orang tua dan menjunjung tinggi statusnya sebagai orang tua. Saking pentingnya kula panjenengan sami birrul walidain. Karena apa? Karena di antara kunci suksesnya kulo sampean kabeh, di antaranya urip besok bakal sukses napa boten niku dengan catatan kulo sampean kabeh bisa bekti kalih wong tua nih kulo sampean kabeh. Insya Allah barang kaya niku boten usah ilmune adu-adu saged dijalani. Yo nggih. Artine kulo sampean kabeh insyaallah sing duwe wong tua tesih wonten mboten? Masih nggih. Posisikan betul-betul menjadi manusia yang mulia, bukan karena apa-apa. Satu kulo panjenengan sami dengan jasane. Kita tidak bisa bayangkan 9 bulan gendol wirawiri ngalor ngidul ngetan ngulon. Di saat esi cilik tahu karton. Di saat wis 8 bulan 7 bulan pemaning 9 bulan kadang-kadang sing lair nganti 10 bulan nggih. Mari pasar ya juga, usir bawa enak itu, turu ngaplang-ngaplang ya, sesat, miring ya, jarene tadi. Niki melihat satu jasa sebenarnya. Niki salah satu contoh kalau sampean kabeh betapa menghargai jasa orang tua yang telah melahirkan saja seperti itu. Apalagi kita mau melihat jasa orang yang sudah menyelamatkan diri kita. Umpamanya sing asale orang ngerti agama, dadi ngerti agama, jasanya yang luar biasa. Belum lagi jasanya orang-orang yang telah berjuang memerdekakan bangsa ini. Durung maning jasane tiang-tiang sing besok kula sampean kabeh bakal ganduli syafaatnya fi yaumil kiamah.
Ini contoh kecil jasa kepada orang tua. Kita tarik jasa ke atas kepada para pejuang. Kita tarik kepada guru-guru kita. Mulai simulang TK, simulang agatasa, simulang jilid, munggah simulang Quran, munggah simulang fikih dan lain sebagainya. Tidak bisa kula sampeyan kabeh anggap remeh. Bahkan pangapunten singkata. Jangan sampai terus kita setelah ketemu guru, umpamanya ketemu guru mursyid, ketemu sing guru mulia, terus kelalen kalau guru sing biyen mulang nang TPQ. Lupa dengan guru yang dulu mengajar di madrasah. Ini akan berbahaya terhadap kemanfaatan ilmu dan kehidupan di masa depan. Karena apa? Permasalahannya bukan masalah ngelahiraken terus umpamane ngandutnya seorang tua, golek pangane wong tua lanang, bukan itunya, tapi karena ada jasa yang luar biasa di dalam ibu ataupun orang tua kita. Begitu juga jasa si tentang guru-guru kita. Alhamdulillah bu, gadah lare nggih, gadah nggih. Panjenengan lare ini diwulangi dari Quran dari panjenengan dewek napa mboten? Diwucari turutan utawa jilid kali panjenengan piyambak napa mboten? Simulangi sinten? Sebulan bayare pira? Kadang-kadang kalau tuku rokok besi larang. Nggo tuku pulsane kadang isi akeh bayar. Sehari paling 10.000 pulsane 50.000. Sehari-hari paling umpamane 20.000, rokoknya Samsung pirang ewu bu, 100.000 nggih. Kuwi sing saben dina seharian ukur bulanan, padahal jasanya luar biasa. Anak kita yang bisa baca Al-Qur'an, pangapunten sing kathah. Kula pernah mireng salah setunggalipun dawuh, apa sing dilakoni dening lare niku ada deposit pahala yang masuk kepada orang tua. Seandainya anak itu lagi belajar Al-Quran, pahala yang didapat dari anak itu pun didapat juga oleh orang tuanya. Seandainya anak itu lagi mondok, ibadah dan lain sebagainya, apa sih dilakoni oleh pahala, oleh ganjaran wong tuane ya oleh sing pada sing diolehi dening anake. Tapi juga suwalike, anak yang nglakoni sing ora apik, nglakoni pangapunten dosa, ya wong tuane melu cepretan. Jika dalam konteks inilah kulo sampean kabeh kulo bahas awal Mbah Hamid niki pengen nyong kulo sampean kabeh niku ndeleng, oh ternyata bakti wong tua itu permasalahannya karena ada jasa besar di sana. Kulo sampean kabeh menghormati kiai ini, ustadz dan lain sebagainya bukan karena apa-apa. Kalau lihat pangapunten sing kathah umpamane ndeleng ate ini panjenengan kadang ustadz dunyane ya luwih secuil daripada panjenengan. Tapi jasane beliau kiai ini ustadz mulangi anake bisa ndongakaken kula sampeyan kabeh. Pangapunten seandainya kita di alam kubur, anak kita bisa baca Yasin, bisa maca tahlil dan lain-lain berkat jasane ustadz, berkat jasane kiai. Niki jasa yang sudah kelihatan, belum jasa-jasa tentang perjuangan dan kemerdekaan Republik Indonesia. Kenapa itu juga lihat lo kelingan donganipun Nabiullah Ibrahim alaihissalam sampai dongane ki Allahumma ja'al baladan aminah. Kenapa? Kulo sampean kabeh bisa nganak namulu dan iki antem tenang, bahkan mungkin usaha nasi mulai senek nangsal boten. Guru ngaji buyur mulai jauh dulu cari nyong. Pengajian kepenak ada kadang-kadang pangapunten sampai akhir bisa ngerokna pengajian oleh berkah maca sholawat. Niki anggar kondisi negarane aman. Saya kulo sampai kabeh tidak bisa membayangkan di Ukraina sana yang lagi terjadi peperangan, ya buru-buru muni dan gawe jaga keluarga saja sudah keberatan. Contoh lebih jauh lagi di masa penjajahan di Indonesia. Kulo sampean kabeh ora bisa bayangaken kok bisa pangapunten sing kathah Sunan Amangkurat kok bisa termakamkan disemayangkan di Tegal cintane Riben, padahal beliau dulu kerajaannya menjadi raja ada di Jogja.
Kulo sampean gak bisa membayangkan Pangeran Subayu, gak bisa membayangkan Pangeran Purbaya, gak bisa membayangkan Mbah Suro dan lain sebagainya sebagai ulama-ulama terdahulu wonten malih teng daerah kidul niku Tegal Kidul. Mbah Semedo. Kita tidak bisa membayangkan beliau hidup di zaman itu pengen merjuangaken bangsa Indonesia, masyarakat Tegal pengen kone gemah ripah seneng bahagia niki kabeh jeripayanya para beliau. Bahkan pangapunten sing kathah Sunan Amangkurat niku meninggalnya bukan di Tegal. Meninggalnya itu perjalanan dari Yogyakarta ke Tegal, meninggalnya di daerah Wanayasa. Sudah menjadi mayit dibawa ke Tegal karena dikejar-kejar oleh penjajah dan lain-lain ataupun musuh saat itu. Kalau sampai kita bisa bayangkan Pangeran Diponegoro, kita tidak bisa membayangkan para beliau-beliau, ya pangapunten sing kathah, para pejuang-pejuang seperti Jenderal Sudirman, Sumpet Cut Nyadi, Sunan Bonjol, Imam Bonjol, Syekh Yusuf Al-Makassari. Belum kulo panjenengan sami bayangkan lebih tinggi para Sunan Wali Songo yang saat itu datang ke Indonesia ketemunya wong non muslim. Angger kita kepenak nyong kalme kalau ngawedange ngabul tapi pada Islam tinggal ngetepok tok ngomongi yo ya. Lha kira-kira bayangannya kulo sampean kabeh Sunan Ampel misal saat itu datang ke Nusantara terkadang mriki apa langsung mau idho kayak iki. Boten saged wong sing diadepi wong hidup sing dihadapi wong Buddha, sing dihadapi itu kerajaan saat itu masih non muslim. Kanjeng Sunan Ampel datang di bumi Nusantara niki pelan-pelan satu persatu, terus ujug-ujug langsung keluarkan ayat ya ora payu yo nggih pendekatan dan lain sebagainya. Bahkan beliau guru kula malah begitu sampai cerita, bahkan ada yang membangun ekonomi seperti saya Maulana Malik Ibrahim. Kulo angsal cerita beliau termasuk salah satu sing ngusulaken rumiyin gawe sudetan sungai yang sudetan sungai Berantas ben bisa gawe ngaliri tanah-tanah yang ada di sekitar Gresik dan juga Tuban ben bisa jadi sawah, bisa pertanian. Itu ya Sunan Syekh Maulana Malik Ibrahim. Dikira beliau namun ngerti ayat Quran tok boten. Ekonomi pun beliau perjuangkan, beliau tata agar ada income di saat kerajaan beliau, padahal rajanya itu muslim. Padahal rajanya, tapi tidak perlu mengadakan hal demonstrasi dan sebagainya. Beliau justru membangun bagaimana membuktikan sebagai umat Islam yang betul-betul membangun bangsa dan saat itu. Ini bayangkan tambah mereka ya Allah. Kulo sampai bayangkan. Iya ya, biyen Islam sing gawa Kanjeng Nabi. Tempatnya di Mekah Medina ceritanya jok Indonesia niku kepriben wong bahasane itu suara nyambung ya nggih dengeriko bahasanya bahasa Arab dengeriki bahasa Tegal ya orang nyambung kok bisa menyambungkan itu bisa gawa siapa Wali Songo bisa bertahan. Inilah jasa-jasa beliau mulo-mulo sampean kabeh aja kursi kepaten obor orang ngerti sejarah ya para pendahulu. Karena apa? Karena binyong sampean kabeh merasa handar beni. Oh ternyata nyong wong Tegal nyong kudu duwe rasa handar beni, memiliki cinta kepada Tegal karena Tegal biyen luar biasa. Dulu ada Pangeran Purbaya, dulu ada Sunan Amangkurat, dulu ada Mbah Semedo, dulu ada Mbah Sunan Panggung, dulu ada Setar dan lain sebagainya sampai yang akhir wonten Kisai, wonten Habib Muhammad bin Ali Al-Haddad, wonten Habib Muhammad bin Thawil Al-Haddad. Ini kita pun rikyo sudah tinggal bagaimana mengisi bangsa ini, mengisi Tegal menjadi kota yang betul-betul baldatun thayyibatun warabun. Nek wis ngerti jasane para beliau, ngerti jasane wong tua, kulo sampean kabeh insyaallah terima kasih, matur nuwune bakal luar biasa, bakal dijaga wong tuane, dijaga Tegale, dijaga Indonesiane. Jangan sampai mau dipecah belah, jangan sampai kulo sampean kabeh niku mau menerima berita-berita hoax sing akibatnya akan memecah belah kulo sampean kabeh sebagai warga rakyat bangsa Indo. Kira-kira umpamane nyong sampean kabeh Tegal pecah belah seneng apa mboten? Tegal misal ribut dewek-dewek seneng apa mboten? Lebih besarnya bangsa Indonesia. Kira-kira kulo sampean kabeh ridho mboten nek Indonesia niku pecah belah? Seneng mboten Indonesia niku pecah belah? Seneng mboten?
Mula-mula panjenengan sami mugi-mugi berkat mauli, berkat kula sampeyan kabeh maca selawat, diadohaken saking wong-wong sing sukan gawa hoak, sing bakal ngancurkan bangsa Indonesia niki. Rapatkan barisan bareng-bareng. Kula sampeyan kabeh aja adem ayem. Indonesia salah satu negara yang diincar oleh negara-negara lain. Karena apa? Karena nang Indonesia luar biasa. Siji sing tak contohaken, kula sering bilang dawuh beliau. Indonesia sing sampeyan ngerti dijajah dening para penjajah pirang tahun. Sing sampeyan ngerti wis, mengurapan cerita sing ora ngerti. Sing sampeyan tahu krungu ada sekolah apa sih dia? Sekolah ya. Indonesia biar dijajah pirang tahun. Ya. 50 tahun. Oh dulu 50 tahun. 350 tahun itu waktu yang sederhana apa suwi? Ini bangsa rata-rata umur saya pinten sih? Pangapunten. Beliau almarhum Romo Kiai Tholik umurnya pinten? 80 lah katakan. Yang nyangan ya orang enak ya. Sumpah mari 40. Lah wong 40 be ngomong tua ya. Ki dijajah 350 tapi orangnya bekas sama sekali nang Indonesia. Jajahan 350 tahun Indonesia, rakyat Indonesia masih tetap kuat. Buktinya langkah sing bisa bahasa Belanda. Buktinya langkah sing bisa bahasa langkah sing bisa bahasa langkah sing bisa. Berarti orang kanggo. Mereka hanya bisa mengambil hasil bumi di Indonesia, tapi tidak bisa merubah karakter dan prinsip bangsa Indonesia. Karena apa? Bangsa Indonesia punya kekuatan prinsip yang luar biasa, didasari cinta kepada bangsa Indonesia. Sampai pada sekolah belajar bahasa Inggris, oke? Tapi apa kamu belajar bahasa Inggris? Yo, orang tetap gel, orang imun, pirang-pirang. Orang bakal bahasa Indonesia kanggo. Itu namanya karakteristik bangsa Indonesia. Nah, harapan-harapan inilah yang menjadikan para orang-orang luar negeri itu ketakutan. Ki bangsa Indonesia kok hebat teman, padahal awake cilik-cilik lainnya. Masih kresek, masih ora karuan saya. Tapi kekuatan batinnya luar biasa. Siapa ki sebabnya? Kulo kelingan dawuh beliau, karena nang Indonesia dipakuni kalian para aulia. Para wali songo wis makuni bumi Indonesia. Wis makuni Nusantara, wis donga, wis nirakati kula sampeyan kabeh. Beliau para wali juga termasuk ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Sunan Ampel yo Habib, Sunan Bonang nggih Habib, Sunan Gunung Jati nggih Habib. Mereka tokoh-tokohnya alawiyin. Karena men ahli bait Rasulullah. Beliau putune Syekh Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir. Jalure sing pundi sih? Jalure sing akeh amal fakih Alwi bin Muhammad Shahid Marbat. Bangsane mangke kaya Alka, wonten bin Yahya, Al-Atos, As-Segaf dan sebagainya. Nake jalure saking Fakihil Muqaddam bin Ali bin Muhammad Shahid Marbat. Wali songo jalure sing Alwi Amal Fakih bin Muhammad Shahid Marbat. Sing marga Al-Haddad sami jalure saking Alwi bin Muhammad Shahid Marbat, boten saking Al-Fakihil Muqaddam. Beliau ya para habaib sudah mencontohkan contoh alawiyin bagaimana diletakkan di bumi Indonesia ini. Jangan dihancurkan, jangan dirusak, tinggal kita ikuti saja. Tidak usah mengadopsi konsep cara yang justru merusak tatanan negara kita Republik Indonesia. Monggo kula sampeyan kabeh ikuti jalur yang pernah ditatap oleh cucunya Rasulullah SAW, para wali songo, diteruskan oleh para aulia, para ulama dan lain sebagainya, sampai terbentuklah organisasi arane Nahdlatul. Kita contohkan beliau Maulana Habib Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya sebagai ahli bait Rasulullah turun kanjeng Nabi. Bagaimana beliau dengan prinsipnya Indonesia kudu aman, Indonesia kudu hebat, Ahlussunnah wal Jamaah Indonesia kudu kuat. Ada pengalaman yang sangat pahit yang terjadi di dunia Hijaz saiki ana Mekah Madinah. Biyen ki ana raja nang Mekah Madinah arane Syarif Husain. Di saat gubernur menjadi gubernur, waktu itu menjadi bawahan Turki Utsmani, waktu itu menjadi bawahan negara ataupun kerajaan Islam terbesar saat itu. Niku beliau niku di saat menjadi gubernur di situ ada satu yang tertinggal, belum sempat membuat sebuah kekuatan untuk menjaga Ahlussunnah wal Jamaah. Sampai akhirnya beliau direbut kerajaannya
kekuatane, gubernure, pasukane dari salah satu kelompok sehingga menjadi kerajaan Saudi Arabia. Beliaunya terpental, terbuang, bahkan pergi ke daerah Yordan. Keturunannya wonten sing kathah teng daerah Yordan, Syarif Hussein. Nah, Indonesia alhamdulillah ada seorang ulama penerus sistem yang dibawa oleh Wali Songo Mbah Hasyim Asy'ari bersama teman-temannya. Ini orang cepet-cepet gawe wadah nang Indonesia, gue bisa bahaya kayak nang Mekah Madinah. Gue jaga Ahlussunnah wal Jamaah bisa berat nang Indonesia kalau tidak dibikinkan wadah. Maka beliau Mbah Hasyim sowan maring para ulama-ulama, termasuk kunci sowannya niku pertama wonten teng Habib Hasyim bin Umar bin Toha bin Hasan bin Toha bin Muhammad Al-Qadhi bin Toha bin Muhammad bin Syekh bin Imam Yahya. Habib Hasyim kakeknya Habib Lutfi. Mbah Hasyim Asy'ari sowan teng Habib Hasyim untuk minta restu mau didirikan sebuah organisasi Indonesia nggo gawe nampung kekuatan Ahlussunnah wal Jamaah Indonesia. Sawise sowan kali Habib Hasyim dipun paringi restu kali dipeseni tapi usah cerita-cerita ya tentang nyong. Setelah itu beliau menuju wonten teng Bangkalan Madura, sowan teng Mbah Khalil Bangkalan Madura, minta restu untuk didirikannya Nahdlatul Ulama. Setelah mendapat restu, berdirilah satu wadah mewadahi Ahlussunnah wal Jamaah yang disebut Nahdlatul Ulama. Niki tidak ada di luar negeri sana. Mboten enten wadah yang seperti Nahdlatul Ulama di Indonesia bisa madahi Ahlussunnah wal Jamaah. Nang negeri mriku niku mboten enten. Masih individual. Teng Suriah ya tergantung ulamanya, teng Yaman ya tergantung ulamanya, teng Mesir ya tergantung ulamanya saja. Kalau sini ada wadah yang mewadahi paham Ahlussunnah wal Jamaah. Niki juga diincar, Indonesia diincar, NU diincar. Kulo sampean kabeh sebagai generasi bangsa niki, monggo kulo panjenengan sami eratkan barisan bareng-bareng, jangan sampai mau dipecah, jangan sampai kulo sampean kabeh mau diprovok. Jaga kulo sampean kabeh negara niki Tegal sing tentrem ayem, sing awit biyen luar biasa. Kulo sering angsal cerita tentang Tegal kali beliau berhubungan dengan Habib Lutfi. Beliau banyak dulu mudanya di Tegal. Sampai babat daerah Duku Salam yang dulu isine abangan dibabat kalian beliau. Di zaman beliau manggen wonten panjenenganipun Mbah Kyai Sakit. Niki kulo sampean kabeh tinggalane pirang-pirang. Melihat seperti itu, kulo sampean kabeh zaman saiki monggo bareng-bareng diisi. Monggo bareng-bareng kulo panjenengan sami sing bagian bisnis sing gede, sing hebat, uga bantu ekonomi masyarakat, lingkungan dan juga bangsa ini. Sing ahli agama berjuang yang benar, jalure para wali songo. Sing bagian di pejabat monggo di pejabat seperti para aulia is'ah, menjadi ada yang seperti Kanjeng Sunan Raden Fatah terus pantun kulo. Monggo contoh-contoh itu. Muga-muga wonten manfaatipun kulo panjenengan saniki nyuwun ageng pangapunten ingkang sakatah-kathahipun kulo dari kalahaban-aban sing jero niki badhe medal jam pinten. Wis kados sejawon semanten kemawon nyuwun ageng pangapunten ingkang sakatahipun. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.